ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯦꯅꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ?" ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ, "ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯊꯦꯡꯉꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ." "ꯌꯥꯅꯤ ꯅꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯦꯕꯤꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯀꯦꯕꯤꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ, "ꯅꯦꯅꯦ, ꯐꯝꯁꯤ." ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯁꯨ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯝꯃꯨꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯋꯦꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯅꯤꯇꯥꯏꯖꯔꯗꯨ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯐꯝꯃꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ ꯅꯦꯅꯦ?" "ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ, "ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯤꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯅꯪꯍꯧꯔꯒꯗꯕ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯏꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ." ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ, "ꯅꯦꯅꯦ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯤꯈꯣ. ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯔꯣꯏ. ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ, ꯅꯪ ꯁꯅꯔꯤꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" "ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩ ꯉꯝꯅꯤ. ꯐꯤꯃꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯪꯂꯨꯔꯦ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ, "ꯐꯤꯃꯟ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯃꯟꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ. ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯤꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯣꯏꯅꯤꯅꯦ. ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯦꯅꯦꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ. ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ." ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ, "ꯑꯗꯣ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯨ?" "ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯗꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ." ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯗꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯕ ꯉꯝꯗ ꯐꯝꯃꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯚꯥꯅꯨꯃꯇꯤꯒ ꯂꯩꯙ꯭ꯌꯥꯒꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯣꯈꯠꯂꯒ, "ꯍꯜꯂꯣ, ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ? ꯚꯥꯅꯨꯃꯇꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ? ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ. ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯔꯕꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯤ?" ꯚꯥꯅꯨꯃꯇꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯖꯠ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗꯨ ꯈꯛꯇꯔꯥ? ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯧꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯥꯡꯉꯨꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯧꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤ? ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕꯗꯤ ꯚꯥꯅꯨꯃꯇꯤ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ." "ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯅꯤ ꯚꯥꯅꯨꯃꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ." "ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯃꯧꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯅꯁꯥ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛ 2ꯒꯤ ꯆꯦꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯌꯧꯍꯜꯂꯛꯀꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯑꯕ? ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯝꯂꯩ ꯂꯩꯁꯟꯕ ꯉꯝꯕꯤꯅꯤ."
Bhanumati famambadagi sauna hogalaga hairi. Nangumbi, tinaba namanabi masak khangdabi, namanabi hatuklaga, mawada leishin bido ay malurabra. Nanggi lag anidudi, laudrasu thilakano. Hoy, hanagi nupadudagi, setana laukibi ijatabido, haujiksu layramkinine. Khare hena pangba ama thiraga nachanubido bisilo, ko Bhanumati. Aduga aidi nangumna mabunggi nupibo hatpadi ngamdeko. Wahaysing si hairamlaga, sanahanbi usitana phondu kakki. Taina phom khangdrabi Bhanumati machanupido onchilai. Makhut paiduna soro chinglaga puraklaga, kada thong lonchilamaga chatki. Sanakriba wari singduga, lady ama thanta wakhal mayamdu puba ngamdraduna. Drawer da yauriba power akanba huwadu makhum hangdoklaga thakchinki. Hu aduna masa pumbada sandoraklakan, China du khangba ngamdraduna leydia. Layriba pochai singdu laymaida chaikai. Makhonching adu Bhanumati tabadi tai. Adubu thoidokna khanjilude. Ngaihaki asawbadu pochai singdu tainari boiningbana. Adumak hanna yengdana magi tawpham thokpa tawduna layri. Manungda leydiyadi lepa phawba ngamsilaktri. Makhongdagi sui tarakli. Laymaida masadu tu tharakli. Aduga tapna panglamba mamit anidu ushinki. Bhanumatina yumgi thabak nombiduda hairi. Pungmuk leiraga nang thong hangu. Ay thabak ama chalukhige. Asti hairamaga thokre. Thabak nombiduna sawhawi. Mama hingchabigi machanina. Machaso aphaba amatta yaude. Khwaingambasu magi driver na wheelchair amada phamhanduna inbiduna thoglei. Khwaingambana. Phairen panchami oigadaba nimit kayani wali. Ngasi tang tarat ni sir. Ngasi ga tharaga nimit tarit ni mawatli sir. Wahang asidangda nongmada taradagi tadana hangabani Khwaingamba. Ngayhak leiragasu amuk hangakini haiba khangi. Adubu thawaina asawbu ullude. Japmanaba paukhumdo adumuk piduna nimit astu watli haibadu khanghalli. Anam adu kanba sajarambagi wani Khwaingamba. Nungdadi mamuk sonba leitabani. Mahakki driver duna amuk hanglei. Sir buluhung basi ngakdang Khwaingambana. Chatloida. Ay yauroida. Ay na chatluraga. Mahakari sunungayroi. Sir la agana ibe masanani hinanungay jadawrinida. Aduiso ay chatloida. Asumna yumduda layriba library duda changlakli. Larik ama paaduna layringai. Yumgi thabak tawbi nupiduna. Kanna laurakpagi makhol tabaduda. Makhoi ani karino khanna yengnai. Aduga Khwaingambana hairi. Khonjilsi karumdagino. Nang chatlaga kari tawragi amukta yenguso. Hoi sir. Nupadu thokri. Khwaingamba wheelchair du mathanda illaga phampham kada thoklaklaga. Mathakta yengduna lay. Driver aduna mathak karakpadadi thabak nombi nupido. Leydiyagi kadagi pakhatna sen thoklakpadu thengnarambi. Nupiduna pakhatna hairi. Ka asida Lydia to. Nupadu phatchang sinduna yengi. Lydiagi oiramliba matawdu ubada masadu pakhatkri. Khudakta Bhanumati phone tawduna pau piki. Aduga hospital dagi doctor singsu kaurami. Paudu tabada Bhanumati thuna laktuna senchilai. Doctor singsu yoraktuna Lydiagi pulse yengi. Aduga makhoi masen mit yengna ingit tawnai. Tapna hairi. Thingnariba matamsi khara thingmankre. Sorry. Asi hairakpaga Bhanumati lepambadagi laymaida phamtharaktuna khonjel thokna kapthori. Doctor amana. Magi phibam si yenglagadi autopsy ma tawba mathau tagadaba mali. Aduna hospital da muktang pudaba yaroi dawri. Asumna mayam changdana Lydiagi thawa yautraba hakchangdo hospital da pukhirami. Bhanumati kapna yumgi thabak nombiduda hairi. Nakhoiso aigi icha hatpada yauba ngaktane. Nakhoiso aina lemna tongloi. Khwaingambana. Bhanumati nang ngauri. Karamna aigi yumsida thabak nombiduna layriba makhoigi maral oigadawribano. Nangbo nangna chatlamdai so sinaramba matamda kari hairami kaurabra. Nangna haiba wa ilamdai. Nangna makhoibu mi nattabadawna ngangbini. Bhanumati wa mata hairamtana thoki. Lydiagi paudu
Amadagi amada tanarakpadagi Nongdren sudari. Aduna pakhatna mamagi manakta senchilaktuna hairi. Ima, tabro. Kaidaure. Nongdren pakhatna. Ledia. Kaidaure. Sire hairo. Ima, wafam si phaginati. Soidana makke ihak senarakani. Ai kari tawni hauji. Aigi ichanabu aduk pangba hongnabra. Khudakta ticket ama kaklagani. Nangna hana leiruba mafamdada oirasu. Matam khara leiruro. Nanggi sen thongidi kari su khallunu. Ai leiringaida ichada kanana kari tawba ngamgani. Asumna mama macha khanaraga khudakki ticket ama kaklaga Nongdren airport tamna chatki. Machanupi ki pau tabadagi singlen su nungairamde. Adubu mahak yamna hek phongna thokpa yadrabanina upai leiramde. Amuk su khalli. Kanagumba amada mipatta saram chachatpu oirurabaina. Ichanda manaba thodok thoklabada kari haiba ngamlani. Postmortem su loiraduna leidiagi hakchang du putharakli. Aroiba mathau mangamdu phauba sanahanbigi imungi mi amata udabaduda Bhanumati di yamna pendaba sauningba ama phaurammi. Pulising su loina ngaknarami. Machanupana migi machanupi ama ijat manghalambagi thodok thokkibagi thinari maraksida machanupi amuk case manarap tawna sire haibasida makhoi masen cho asumna hainai. Case ani se mari leinariba jala haina. Adubu itop topa mi amagi maming amuk palakpasida pulising su Nongdren gi mayumda lagli. Adubu yumda leiramdabana adumak halagli. Case amadi open tawduna thamkri. Khara mana hainai. Michada thokhiba matamda kari suna chungduna leithokhibaduda masada chaina muk phanghalakpani. Asumna hainai. Isada thoktriba phawba khangde hainaribaduni. Police kangbuna sanahan bihoigi imungda akanba wahana sisinnaramdabadi haisingbi sanahan bini nungda machabu kan khatlabasu panda machabu thina chaiduna kari su khangdaba saduna hairakpadunani. Nungpan khangbi sanahan bini Bhanumati gumbinati. Adunani ngasi phawba magi aronba maikum kananasu hangdokluba ngamdriba. Mayam chatkhrakanda machanupada phone tawduna pau lawi. Somgi pau su piki. Phone thamnaraga mapi hongdoklaga Bhanumati gi mayumda lai. Mangolda machagi photo konduna kaplambi Bhanumati sanahanbi changakpo ubada sauna sumangda sentharaktuna hairi. Kari kumhai yengba muglaklibano. Nakoigi namana chana aigi ichadubu namduna monbikraba natro kari pendaba leiri. Kari no Bhanumati nangna ngangliba mayamdubo natatokano namana chabu aina lemna tokadra aina hinglingaida nakhoiba sunungaina lehalloi nachanupani ichanupibu manghalaga aigi ichanupana nangi nachanupibu lauroi haina khalamlabadi hobadagi nakhoigi nating panghigadrane khalluni. Yum ama phauba nakhoigi leiribaduni adu nachanupibu lauroi khalamabadi leiramoi. Sanahan bina silaklibadi leiriba miyoi singduna Bhanumati si karamba miyoi no haiba khanghange haibagi matagumna hairakpani. Miyoi singdu sibonchipon wari sanabadu ubada Bhanumati masa kanjana bahairi. Yum yawba inkhol leibikre haibagi mamal oire nachanupani ichagi punchi manghaliduni. Madudine nacha icha animak yanabagini. Karigumba ichaduna mabu namdana masa sokibu oirabadi karigi police da hana taktribano. Bhanumati khumpam khangde laina apangba sikre. Sanahan bi mama machana adubuma maithiba yade matagumna anam tanduna hairi. Adudi karigi ichana unaste haiba matamda nachana koichen cheliba. Yum thogla akan hairakani hairaga pau I amatta piraktana atopa nupi unarambaduna kari. Ichana mapanda leirido nungai thopa chatpa nate Bhanumati sel tanba chatlibani. Adusu makhoi anigi tungi khalaga yumda thoglakpagani nachanupiga thingnaraga fast food tuda leiramba mi pumnamaki mamangda ichanupabu khongoina khibadu adudi masana saurtuna akanba wa hairakpa tabani. Atopa nupi unaramagabu kanagi nupi na harau harau noklaga wa ngangadauri. Sanahanbi nacha okdaba kankano mara leire khangabadi naraldu yajaba sutamo. Aigi ichadi masana yadabi nupi masa sokluba nate
ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯇꯠꯈ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯝꯍꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ. ꯚꯥꯅꯨꯃꯇꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯏ. ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯗꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯨꯅꯤꯡꯕ ꯐꯨꯖꯧ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯚꯥꯅꯨꯃꯇꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯉꯥꯡꯉꯥꯡ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ.